Ӡынгьы-ԥхынгьы хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәеи аҭыԥантәи ауааԥсыреи зҭаауа Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк арԥшӡаразы аусурақәа ирылагахьеит. Абар, уажәшьҭа хымшуп араҟа аусурақәа мҩаԥыргоижьҭеи. Абри ижәбо амыругала ацәхыԥқәа дрыцқьоит. 14-тәи акилометр ҳәа изышьҭоу инаркны 44-тәи акилометр аҟынӡа арыцқьаратә усурақәа рымҩаԥгара иаҿуп. Аха абраҟа иазгәаҭатәуп, уаанӡа аҭыӡқәа мамзаргьы аҵлақәа амахәқәа рҟынтә идрыцқьозҭгьы, сынтәа ирыӡбеит амҩа ахықәгьы дрыцқьарц. Ари нас акраҵуеит, аӡәгьы имрыцқьеижьҭеи. Иаԥшьаҳгеит, ирыцқьоу, напыла идрыцқьоу ауп, акьырхьала ирыӡәӡәо ауп, нас ишыжәбо еиԥш, абас аҷкәынцәа аусура иаҿуп, нас амшгьы иауӡомызт, қәа леиуеит, асы леиуеит, есқьынагь. Уажәшьҭа аамҭагьы ааигәахо иалагт, асезон аганахьала ақәа леи, асы леи агәаҭара акәымкәан, иужьны аусура абыржәы ҳалагеит. Ари абордиурқәа роума, аҭӡамцқәа роума, аҵыҭәа иаганы иҟоу зегьы иаҳрыцқьароуп. Арҭ аусурақәа рнаҩс амҩа ҭбаахарц, ииасуа еиуеиԥшым атранспорт ԥынгыла рмоурц азы амҩа аганқәа 2 метрак инадҵаны арыцқьара ргәы иҭоуп. Араҟа амҩа рыцқьаратә усурақәа хыркәшахоит лаҵарамзанӡа. Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк аԥсабара иаԥнаҵаз ҭыԥуп. Ашықәс аамҭақәа зегьы рзы ахаҿра еиуеиԥшым, аха хадара злоу уи зегьы ԥырхага аамҭакәа нап адкыланы аныҟәгара ауп ҳәа азгәеиҭеит Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк абна ахылаԥшҩы хада Ҭенгиз Џьергениа. Иара иҳәеит, арыцқьарақәа раан иуникалтәу ашәҟәы ҟаԥшь иану ҳтәылаҿы аныӡаара иаҿу ашыц ԥырхага шарымҭо ишахылаԥшуа. Ааԥынра ҳашҭагылоугьы Риҵа макьана асы шьҭоуп. Аҭааҩцәа амҩан машәырк иақәымшәаларц азы есышықәса амҩа рыцқьаратә усурақәа мҩаԥыргоит. Уажәраанӡа ирымаз рхы иадырхәо атехника акыр шықәса ахыҵуеит. Уи ала аусурақәа рымҩаԥгара акырӡа иуадаҩуп ҳәа азгәеиҭеит Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк абна ахылаԥшҩы хада Ҭенгиз Џьергениа. Иҳамоу атракторқәа хахь игылақәаз ижәбаз, убри атехника даара иацәиуадаҩуп аусура абри ашьха аганахьала. Ара асы ирацәаны илеиуеит. Абанҭ атракторқәа игылақәаз асы еиқәнаҵоит, иаршәӡом. Нас ҳамҩа ҭшәахоит. Убри азыҳәан даара ицәгьон аусура. Риҵатәи амилаҭтә парк ахадара жьҭаарамзазы Санкт-Петербург иҟоу азауадқәа руак аҟны асы зрыцқьо акырӡа иманшәалоу атехника ҿарҵеит. Уи ахәгьы маҷым, 9 миллионки 920 000 мааҭ артәеит ҳәа азгәеиҭеит Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк аиҳабы Адамыр Багаҭелиа. Уи атехника арахь ҳаҵәҟьа иааиран иҟан ашықәс нҵәаанӡа. 20-тәи ашықәс нҵәаанӡа, аха абри ачымазара иҟалаз иахҟьаны азавод аусуцәа ичымазаҩхан, аус ауӡомызт. Убри аҟнынтәи убри азаказ иҟаҳҵаз атехника ҳара иҳауеит ҳазну амза 13 рзы, март 13 рзы абра ҳа ҳҿы иааит. Атрактор х-функциак нанагӡоит, амҩа рыцқьара иазыхиоуп, аусурагьы иалагахьеит. Даара иманшәалахт ҳаусура аганахьала, асы аршәуеит, арахьума, анахьума абривқәа хәыҷы иҳамоу ашҟа асы еизнагаӡом, иаршәуеит азыҳәан, даара иманшәалоуп. Иманшәалоуп, амҩақәа бзиахт. Асақәгарада уаҳа даҽа функциак нанагӡома? Асақәгарада абри убас иаанаҵоит. Абжәы аӡын аҩс асы ӡҭыр, аԥхьа амни аҳәызба, амни асы зыршәу, амни аамхны погрузочный ҳәа иҟоуп, иара атәы иацны иааит. Амни уажәшьҭа усқәак ҟауҵозар, абза абӷанҷ ақәуԥсома, џьара акы кыдхтәума, џьара хаҳә дук леиуама, нас ари шьхәароуп, акы леироуп, убри даара иманшәаланы иаҳхәеит, амни излашьҭырхуа ала. Умни иара иацуп. Х-функциак ҟанаҵоит абри иахьа атехника иҳамоу. Амшқәа шаабзиахалак, амҩақәа ԥҽны иахьыҟоу арҽеиразы аусурақәа ирылагарц ргәы иҭоуп. Аусурақәа мҩаԥгахоит ҳтәыла аҳәынҭқарреи Риҵатәи амилаҭтә парк анапхгареи рымчала, анаҩс аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны. Амҩа шәахьаауазгьы ижәбеит, даара иманшәалаӡам ҳамҩақәа, аиамақәа рацәаны иаалеит, нас адгьылқәа хԥгақәаз ыҟан, ижәбазаргьы ҟалап, излаҳалшо ала ҳара ҳаҿын. Убыржәы Анцәа имшала убас иаҳҳәаратәы ҳауп, азин ҳарҭеит, абыржәы ҳаззыԥшу, нас иахьатәи ижәбоуп, ақәа леиуа ҵаҟа, арахь асы леиуеит, ҳамҩақәа хәыҷык иаабеит, мчыбжьык, ҩымчыбжьома, ҽнакгьы иахыԥаӡом, аҟаҵара иналагоит. Шаҟа иадхало атәы уи сара исыздырӡом, нас амҩа аҟаҵара имариаӡам, ижәдыруеит. Убри азыҳәан ҳманшәаланы ҳазԥшуп, абри амчыбжь, ҩымчыбжьоума аҟаҵара иналагоит амҩақәа. Аиашазы, Риҵа уанынхало игәоумҭар залшом Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк аусзуҩцәа зегьы ари аҭыԥ ԥшӡа еиҳагьы аиҿкаара гәыкала ишашьҭоу. Дара уи азы ирылшо зегь ҟарҵоит. Иааиуа аԥхынтәи аамҭазы ҳтәыла иаҭаау аԥсшьаҩцәа рыдкыларазы имҩаԥырго аусурақәа ианаамҭоу рхыркәшара ргәы иҭоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.